Ranger, see on siis see õnnelik hommik teie lauljakarjääris, mille ärkasite siin New Yorkis kuulsana. Pärast eilised fantastilist debüüti Every Fisher Hallis, Chidrini ooperis, kuidas ingliskeelne pealkiri on? A Change of Wonder. Ja see tähendab, eestikeelne tõlge oleks täpselt, mis rändur see on siis? Võlutud rändur. Võlutud rändur. See oli fantastiline, mul on väga kahju, et meil ei ole võimalik mängida mitte ühtegi nooti sellest loost, mis siin eile kalas. Kes te olete ja kuidas on kulgenud teie tee siia New Yorki? Olen Ain Anger, sündinud Eestis Saaremaal. Ja... Saaremaa poiss? Saaremaa poiss. Kui vana te olete? 31. Nii. Kus te olete laulu õppinud? Laulu on õppinud Eestis Tallinnas Muusikakadeemias. Ja laulnud Estonia teatris. Siis läinud ära Saksamaale, praegu töötan Saksamaal. Raha teenima? Raha teenima, jah. Ei, no okay. mitte ainult. Ja siis oli see suurepärane võimalus läbi ettelaulmise. Helilooja kuules väga palju üle, tal oli väga kõrged nõudmised osatäitjate peale ja minu hääl, millegi pärast tale meeldis, tämber meeldis, olid olemas kõik noodid nii kõrged kui madalad ja siin ma olen. Võibolla ma ei peaks teile seda rääkima, aga ma juhuslikult just kõnelt Chedrini ja Plisetskaja kaudu tean seda lugu, kuidas te siia sattusite. Te räägite ette laulmisest, siin New Yorkis laulab praegu ette umbes 5000 lauljat kellelegi. Kõik laulavad kusagil ette. Ja väga vähe on sellised, kes võetakse eriti maestro Maasel, kes võtaks, tähendab nii-öelda endale New Yorki filharmoonikute juurde. Te olete 31 aastane, te tegite siin eile nii-öelda New Yorki debüüdi, te olete esimest korda üldse New Yorkis, saan ma aru. Ja. Te ise saate aru, Ain, ei, mis see kindlasti, on? Kindlasti ei saa. Mina teen oma tööd ja see ongi vist kõige tähtsam. Ma olin eile sellel ooperi ettekandel ja ma pean ütlema, et seda, et kas teil närvid üldse puuduvad või teil on niisugune näitleja misterlikkus, et see ei paista absoluutselt välja? Ma arvan, et see ei paista välja ja närv peab olema. Kui närvi ei ole, siis on jälle midagi valesti, sellepärast siis ei tule ka tulemust. See oli muidugi fantastiline, sest see on nii raske lugu. Chedrin on selle kirjutanud nii raskena selle partii, et mulle tundub, et on üldse vähe laulet, kes sellega hakkama saavad. Lisaks sellele tuleb lauldamiseks siis Venema neeris, mis on nii-öelda nagu öeldakse omaette ooper, eks ole? Selle loo puhul ei olnud minule see maneer raske, sellepärast see muusik on niivõrd fantastiline, et ta ise käivitab mingid kõik, mis peab olema, see on selles muusikas juba olemas. Ja tõesti kahju, et ei saa seda. Ma loodan seda, et see ei... Helilöö ise kartis seda loomulikult, mida nad kardavad alati, et kas mängitakse seda maailmas veel. Aga ma usun, et seda lugu mängitakse kindlasti palju edastipidi. Kuidas teil koostöö Maaseliga, Lauren Maaseliga, ma ütlen Eesti vaatajatele, kuulajatele seda, et see on siis New Yorki filharmoonikute peadirigent ja maailma. No arvatakse võibolla parim dirigent, võibolla esimese kolme hulgas, nii edasi. Kuidas teil temaga kulges koostöö? Väga lihtne sellepärast, et mis on hea, see on ka loogiline. Ja uskumatult selge käsi, uskumatult hea muusik, mitte mingit probleeme. Kuidas te inimesena on, siis tema kohta räägitakse ju seda, et isegi Karajan oma kapriisidega omal ajal oleks olnud Maaseli kõrval noh lihtsalt lapse lali. Ei tea, mina olen nüüd temaga siis 3 päeva teinud tööd, 4 päeva ja mitte ühte, mina ei leia ühtegi sellist asja, mis annaks sellistele juttudele nagu alus. Väga meeldiv inimene, väga hea inimene. Mida teie jaoks aina on tähendanud selle raske ooperi, mis kõlas siin kontsert ettekandes omandamine? Siis see partii oli no kolossaalselt raske ooper, kestab umbes 1,5 tundi ilma vaheajata, eks ole. Kui kaua te higi palasite selle kallal? Ma usun, see on 2,5 kuud. Iga päev? Mitte iga päev. Laulja sõltub väga palju ka tervises, sõltub muudest töödest. Aga no ütleme nii, et 24 tundi päevas on ta igal juhul peas see muusika ja käib ringi. Kas see on olnud teie jaoks absoluutne prioriteet, nii et kui te Leipzigis olete laulnud seal üks mida, millist, olete te tegelikult alati mõelnud nagu alateaduses seda? Ja. On see nüüd üks teile kui passile üks kõige raskem katsumus üldse, mis ooperiliteratuuris võib mina võin ütelda, et ma ei ole kunagi nii palju tööd veel teinud ühe ooperi kallal, kui selle ooperi kallal.
Muuses eile vaadates ja kuulates seda, kuidas te laulate, teie puhul oli hämmastav see. No tihti on niimoodi, et laulja laulab ära mingi raske koha ja siis me kõik salis peame hoiame hinge kinni, kas ta saab selle hakkama. Pavarotti on esimene selline ja siis me oleme õnnest uimased, kui ta selle asja õnnestus hakkama saada. Teil tuleb välja kõik imeliselt kergelt. On see tegelikult nii? See sõltub kõik sellest eeltööst, mis on tehtud ja siis see laulmises. Kas on õieti tehtud? Tehniliselt õieti. Kui on mingi probleem, siis tuleb see juba töökäigus selgeks teha, et see oleks kerge. See ei tohi olla publikule piin. See võib olla minule piin, mida publik ei näe. Mis tüüpi lauljad olete? Olete te selline talent jumalas, kes lihtsalt võtab noodi ette ja paneb? Või olete te niisugune tohutu kõva töötegija? Talent jumalast, ütleme jumalast, jah, kindlasti talent laulja peab olema seda, sellepärast, et jumal on annanud väele ja... Aga mis puudutab omandamisse, lugude õppimisse, siis mul võtab see kaua aega. Need on kaks nagu erinevat asja minu jaoks. Kui suur on see repertuaar, mida te Leipzigis laulate? Ja seal tuleb laulda kõik, mis on mängukavas. Ja seal on eelmine aasta, ma pidin tegema suuremad väiksemad asi kokku 11 rolli tuli välja. Mis tasemel on Leipzigi ooper? On see umbes Estonia? Ta on kindlasti kõrgem. Palju kõrgem. Ta on, Saksas on majad suuruse järgi nagu jaotatud. See on nüüd suur maja, Leipzigi ooper. Ja mis on teie nüüd perspektiiv? Teil on siin New Yorkis kaasas ka teie agent. Mida te oma vahel arutate? Kuidas asi võib edasi minna? See sõltub minust, temast, pakkumistest, mis tulevad. Kas on mida müüa mind või ei? Ma loodan, et on. Ma tean, Shedrin oli alguses vapustatud sellest, kui talle Soome agent teid pakkus. Ta ise rääkis mulle seda. Ta küsis kohe esimene asi plaati ja öeldi, et plaati ei ole. Millal plaat tuleb? Endale mulle ei meeldi oma häält absoluutselt kuule. See on tavaline lugu. See on tavaline lugu. Pavarottile meeldi. Jah. Kuid enda arvates ma olen selline laulja, keda targemad parem oleks kuulata kontserdil etendusel, mitte plaadi pealt. Seal on midagi, laivis ma suudan pakkuda midagi muud kui ainult. Vaadake, siin on teine küsimus, võibolla see jutab veidi spetsiifiline, aga kui sul ei ole plaati, siis ei ole siit olemas. See on praktiliselt niimoodi. Öelge palun, te saate aru sellest, mis on teiega praegu juhtunud, et mitte keegi Eesti vokalistidest, mitte kunagi, ei ole esinenud sellisel tasemel, sellise dirigendiga, sellise helilooja maailma esiettekandel nagu juhtus teiega. Öelge, miks jumal või miks saatus valis välja just veel teid selleks? Ei tea. Aga endal mul on tunne, et mul on nagu roheline tuli kogu aeg ees. Et kui ma lähen edasi, siis kui ma teen kõik selleks, teen töö, mis on vaja teha, ei ole endaga vastuolus, siis ma lähen edasi ja siis on nagu jumala poolt see roheline tuli antud ja nüüd. Seda te saate aru, kui palju see eilne õhtu ja tänane hommik ja järgnevad paar õhtud siin New Yorkis toovad teile juurde konkurente ja vaenlasi koduses Eestis. Selleks on valmis. Aga see ei ole minu probleem. Ma tunnen teid 5 minutit ja te olete jätnud mulle erakordselt sümpaatse ja õige ja korraliku inimese mulje. Öelge palun, kas teil on ka mingisuguseid halbu ja kahjulike harjumusi? Kindlasti on. Te jätate selle enda teada? Jah, ma arvan küll. Jõulud kodus, uus aasta kodus, mis edasi saab pärast New Yorki? Pärast New Yorki vaatame. Võimalik, et tuleb palju tööd. Ootame. Ma igatas väga tänan teid. See oli suurepärane tipphetk ja mul oli väga suur au ja õnn olla selle hetke juures, kui üks Eesti mees laulab Every Fisher Hallis New Yorki Filharmoonikute ja Lorin Maaseliga niisugust suurepärast muusikat. Oli suur rõõm kohtuda teiega siin New Yorkis ja soovin teile kogu südamest, et see karjäär, mis teil on hiilgavalt alanud, läheks veel hiilgavamalt edasi. Aitäh teile! Head vana aasta lõpus! Head vana aasta lõpus!